أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masalangana, mana masalanŋe ke terinkana damma su, na wutu gilli jamane ke noxo, ma debe ke noxo, gilli sarano ŋa xaran moxoni ma katta fo nan xayo xaran lemmo. Na wutu gilli xadi yokku ku radio ke sababundano ŋa ya, na lawara o be ga golle ke kamma yere ya, o do Alla ga da kubeni ɲa golle ke danŋa sababu demande. I ga a naganunu o danŋa, xannu nga jofen xaya, o su kofumantonŋa o na Alla tiga subhanahu wa ta'ala. Sage o na me nawari, o na me sakonde katta xeerin xadi, o na me sakonde katta jomunŋa, o na me sakonde katta kofon deberinde, kofon tagande, musulmaxu ke geri, Allah subhanahu wa ta'ala ga da annabi ɲi legere ke xay, a ga ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Kudo nalli na kofon taga xo annabi ɲimmun ga di a kane moxo kebe. A di ko nanti, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." I xay yimme ŋa ntini xo, a na bane kolotiya, i nalli jikku siru, yogoni ga tini xadi tege jikku siru ŋa, i ni timmandi, ma i ni bangandi, ma i ni tonto kofon noxo. Geriɲi jahil gankaxu ŋa a ga da xoben caxi kamma, a ga da i bulu, idan a ni jaba, walla a ni jabi, a ni konko, a na i kendendi, ma a ni lori, ma a ni tifi, a ni sebeti Alla demandun kamma, muminin sondomo, ma hadamarenmun sondomo. Idan, jikku siraxu ɲani maremme, hadamarenme na wutu gilli fina, an do Allahu Taala naxa. Nan daga wara an do soron naxa, an na ɲa xureyen kamma, xureye ken manne, o ga tini xadi an na ɲa tonŋun kamma. Idan lenki ke sunku tugunne kundu, taxe ke ga kebe kamma, sado o garini sunku xoore ŋa Alla dungen kamma. A ni ya jangiro xoore ma watte dinka a kanunte gani ma hadamarenme su an gan xawa sakka musulmi an na Alla to bakkey. Yo i ga tini kuben danŋa sondo ŋatu. Dinan noxo sondo ŋatu, a wo ɲaana fu be ga noxo alkufru, i ga tini kafiraxu, a ga ni kamanen nakarinden ŋa, walla a dinan nakarinden ŋa, walla a farun nakarinde. A wo ɲaana xadi ken condo ŋatte a yogo a ni i ga tini kebe danŋa alhasadu, o ga tini hasidaxu. A wo ɲaana xadi kebe i ga tini a danŋa annifaqu, a ya ga ni o ga tini nafaxu. Digamen ne ke ya kamma, Alla dungen kamma, kudo na men xudun xullaxu, o ga laga laben bakkey moxon be, Alla ga no dema. O ga laga kisini bakkey moxon be. An ga na fay faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ɲi Makka, sado a ga telle Madina, ay xo jama xoro filli baane ya ni. Bi maana, ku be ni ga dunge musulmaxu sobe, i ga di dungeyen xa bangandi, i ga di dungeyen xa hayiba. Bi maana, xara ga na ɲi, lampuye be ga ɲi ken ŋaxati, i ga ɲi xirinde muxuntan deberni. Xa kukunbe ni ga ɲi dina ke ken ŋaxati xonde, i moro yogoni xalle na lo kammu na ɲi wurodun ŋa antayi. Ken me ɲeyi. Ke xa be ga bara, a xa xalle ke moxo banani, a xa di kafiraxu ŋa ar hayiba, ar bangandi. Idan ku jomo filli ya ɲi Makka ŋaxati ŋa, Annabi alayhi salatu wasalam sado a ga telle Madina. Yo bire ke be ke ta ga jofe Madina, kuwa sikkandin kite walla jama sikkandin kite, jama ke be ga tini a danŋa almunafiqun. A ga mulla i nan sigi ku jomo filli naxa. Bi maana, baane su maxa jigiya yogoni xalle. Baane su maxa butiya, i do baane su na liŋo. I na ti kun da ŋa المنافقون. Kun bange minna, i bange faren porgoye katti Madina, a ga sebeti no ŋa, a kite soroyi no ŋa, i dan i na musulmaxu ke bangandi i digan xannu, walla golɲankittu ɲogoni me na li kefi musulmo ŋa ya, na ɲi i sondomu ŋa, i kunbeni geri ke moxo deberi, i sondomu ŋa a ma dina ke, a ma a mutu, a ma duŋe. Idan kun ɲa toxoni المنافقون. Yo, ke nifaxu kundu, ke munafaxu kundu, o ga kon xadi a ya gani, a taxandi fillo, sondon xalle ŋa no ŋa, golɲankitten ŋa no. Yo, sondon xalle ke ke ŋa, tuwanon cu duŋe, ku ga Alla kitaben tu, i ga kiɲandini, i ga faren hadisun tu, i ga kiɲandini, nanti ke none, a wa seren bagandini dina ŋa, bi mana dalilu ɲandi ken cebeti. Wayri kafiraxu ɲani. A ya gani na musulmaxu ke hayiba, na ko tandigamu, na ko tangollu, na ɲi sondomen ŋa, a ma sexu Alla, a ma tonŋondi ti Alla, a ma tonŋondi ti Alla dina ke, bi mana na kiriye ɲani sondomen ŋa, katte Alla, walla tengene dina ke, ma tengene Alquranul Karim. Yo xa, an ga na ro soron noxo, an do soron ga na gom sak soro beni, an ga di wodi dinan cobe ŋi maxa, an na digamu ko, digamu ku beni ga koyni nanti an do ku ɲana kara. I ga na ɲi gollu beni deberni, an ga kutiye be, an ga tu nanti fankanniya ke ŋaxati, idan an na daga kefiya kun gollu xa xadi, na koyya nanti mumini ɲanan xo i moxo. Na ɲi kun ŋa sondomen ŋa an ta du, mumina xo ken ta no. Idan ken wa toxoriya. Ken ɲa fa yogoni ga tini, soninkan xanne a ga na saha, yogoni ga tini xanan xonne. An do wori arfini ku fil kof me xana, a da xana xun koya ŋa minna, a da menjanga xun koya ŋa minna, a da xanuyen koya ŋa minna, ŋan mulla, ŋan pin mulla, ŋan xibaren mulla, a da koya ŋa minna, a da koya ŋa kammoxo, a da koya ŋa kammuɲa, a da koya ŋa neneɲa, yo, i ti xadi xonne, bi mana xonnaxu ken maxa minna wurodu. Noqu be a ga ma fanka kitan kamma, a na xana xun bangandi an da, a na menjanga xun bangandi an da, an falle an ga nti noqun be, walla noqun be a ga na niyen kitan kamma, a ken ŋaxati a na ɲaŋan kamma manne, a na ɲaŋan kamma imbin kuma. Yogoni xalle, an da ga na teŋame, a na soyi an da, a na muɲu an da, a na xanuyen digamun ko an da, an ga nan palle koyeyi, a na lobonŋutu, a na sigindi an cegen ŋa. Tali ɲani, an ga nan palle koyeyi, a na lobonŋutu, a na sigindi an cegen ŋa. Idan, an xa da ga na jonkoyi meya, a na xana xun digame ɲa kon an da, a na menjanga xun digame ɲa kon an da, a na bana xun digame ɲa kon an da, a na kofon digame ɲa kon an da, yo xa maremme, an ga nan palle koy ke sere, an bana sere bana ɲa gani, an bana jama ɲa gani, a na lobonŋutu, a na sigindi an cegen. I ti ke xanan xonne, a gani almunafiq. Nan kiseyi, Allah subhanahu wa ta'ala n bane koloti, a yan kati komen kisini xanan xonne man tora, walla bone, walla tora. Wayri hadamarenme, seren be an da ga na taxu, an da ga na ɲi masanaŋa, an da ga na jonko yi me, a ga xanuyen digame ɲa tollini an toronŋa, a ga xanuyen gollu ɲa deberini an danŋa bangeŋo kunduŋa, xo yogoni xalleŋa, fer gantandaŋa kuye yogo an na do bugan kofume, a na ɲi kuŋa, an ga nan palle koyi, a na ɲaŋan kamma imbin kuma, ma na lobonŋa, a na sigindi an cegen walla a na tonto. Walla yogoni ga ko moxo be na ɲi, i ga na, walla ga na fesantiyeŋa, ala wa taxuna kamma a ga a yigana. Allah gando tangay. Idan, kebe gadi xonna xun bangandi an da, xo o gati kafiri kebe, a di kafira xun bangandi, xo musulme kebe, a xa gadi musulma xun bangandi sobe, a na ɲi ke ɲana sondomen xadi. Ke xa di kafira xun bangandi, a be ga sondomen ŋa, a di ke ɲa koyaŋa walla a gantan mulla ti kati, i ke kende, intan mulla. Ar labandi an dan ken xoni. A ga xoto wo xoto, a ga toxi wo toxi, a ga mome wo mome, ar ko an danŋa nanti an pinti liŋi da. D'accord. O na ti yoba siro. An da ken mugu, an da ken tu. Mareme haqilante suyitu, seren be ga sef kattaŋa kundu. Nanti An pinti liŋi da, i nta mulla, yogoni xalle, i nta mulli na ŋori yimme ya, i nta ŋori yaxe mulla. An na ti yobo. Ŋesi mana, an ga na haqqilante ke sere ken xoni, an ta tali katte, an ga tini liya o nan gunda. Aray, na aray ya muruna ŋa. Fihani maxa nga mulla, an na ŋaqilen kini ŋa kamma. An ni ŋara ya kamma. Ŋesi mana haqqilante su duŋen nanti, i be ga na daga ke sere ya wara sere ke be a ga tanda ŋa ŋori yaxe i nta mulla, i nta mulla law yogoni xalle, i nta ntiye ke ma mulla, i nta mbire, ambire ke ma mulla. Bi mana, ar xonna xum bangan an da ŋa. An ga na haqqilante mare, ma an ga tele kat ke sere be an ga tini, liya an ni ŋarayi, imma ŋumul nan safari, an ni ŋarayi, walla ŋumul nan ɲexi, an ni ŋarayi, walla ŋumul na ke golle deberi, an ni ŋarayi. Haqqilante su yi tu nanti, an tele kat ke sere. Yo xa sere ke be keta. A ga rin katta ŋa, a ga na manje ŋa xun koyina ŋa, a ga xana xun koyina ŋa, a ga siroyen bangani an da nanti ke na mulla, an mugu de, an na liŋi da ŋa, an pi ke na liŋi da ŋa. Na ɲa ri ke ko ŋa an da ŋa ti nene ɲa. Ar bangan an na ti golɲan kitu ɲogoni ya ta, xa na ɲi, an ti maxa sondome ŋa. Ke kunda an nan kisi ke a xota ɲan. An ga ri ke be mugu, an ken tina, an caq ke ɲa kunnun xa, an ga ri ke be wara i kammu, an ga ri ke be mugu i kammu ŋa. Sasa, an tele kat ke sere ya. An na ti ŋumul na ɲexi ŋarayi, ŋumul na ncafari ŋarayi, ŋumul na kataga ŋarayi, ŋumul na, ŋumul na. Sasa, madama ken ga nta mulla, ke ɲa na sondome xa kammu ke. Ar ko ŋa nanti, i na mulla, idan an paga da an gundon ko a da. An ga ra an gundon ko a da n keta, fini filli. Imma a ga mulla, imma nabure ke be ga n kitten ŋa, wayra ga nta mulla. Hasidi ɲa ga ni. Besen xonne ɲa ni, an ti xeeri mulla an da, an ti jomu mulla an da, an ti mulla nan daga kane, an ti mulla nan cege. A ga killu be ni wallan kane, an ga tuwa, ŋesi mana haqqilante su yi tu. An killu wa wallan kane, imma nabure ke ga bono moxon be. Walla an ga tanga safare ke be deberini, an ga na ro safare ke noxon ŋa, fitina ni nga n kitta safare ke noxon moxo. Hara ga na ɲa ken ga ken tuwa kille ke an ti ko ŋa an da. Wayra an ta n daga kane mulla, an ta ŋurgiye mulla, an ta nciroye mulla. Idan, ga na ɲi, xota ga n da ŋa kille ke noxun be, fitina ga n da ŋa kille ke noxun be, hara ga tuwa an ti ko ŋa an da. Ke ya toxon ni xanan xonne. An ga mulla na golle ke xa be deberi, man na lo yoxu ke xa be noxo, i go ga na yaxare ga na xa xadi. Ga na wari nanti na lo ke yoxo noxo xeeri ɲaana an da ŋa an di nan da an dunan cu, a na ŋa sidaxu. Ke su Allah ko munafiqini ku xibare ŋa Alquran Karim noxon ŋa. A gi i fin banganin o da. Idan axini, ken watte ya, a ga laga kofo ntoxindini falle. A ga laga kofo ntoxindini falle, wayri, seren ke ta bire ke be an ga tu nan ta ga na ro ke golle noxo, gumba ŋa kane, a xa n da ro gumba ke noxon ŋa. Bono lay kitta, bono ke lay teli misaxa ma, an ti xempena ke ɲi banu koloti, idan an ga ma ko ken da ŋa, ku da nan katta, dula tone bakken gumba ya, a wuren manne, an pay kofo ɲa luppandini, an pay kofo ɲa yillandini falle, wayri kofo lemba ni sire, xara ga na ɲa sere banu koloti ya, lenciren ga ni, Allah ɲa nabur gume, Allah ɲa tuwana, Allah ɲa aray sir gume, Allah ɲa haqqilante. An ga mulla ke nan bono, ke nan toxe, ke nan ŋalaki, ke nan kara, idan an ken ta xeeri mulla kofo ke da. An bana kofo ke ka ɲaana ba, debe ɲaana ba, jamane ɲaana ba. Idan ken ŋa xati, ke an tuwano ŋa ti, nafexi, xanan xonne, a bone, a bonon ɲan kasappa, nan dangi, kofon kamma, wala sere bane banen kamma, a bonon ɲan kasappa, nan dangi manne, nan dangi sere ke be a ga ri xonnaxu ŋa a ga ri bangan an da. Nan dangi ke be, a ken di kafiraxu ke bangandi. Aywa, ku be ni xo faren ŋa xati ŋa alayhi salam, ma xarandan kellen ki ga ri kafiraxu bangandi, kun xallen ŋa mumini, an ga tu, an ga kun golalle man moxon be. Ke xa be giri xonnaxu bangan an da nan ti nta mulla, an ga tu, an ga ken xa, an ga ko fallen ma xon moxon be. Xo geri ko moxon be. An ti yingin na ngundo ni ŋa, an ti tella ngundo ko ken da ŋa, lampuye ŋa nda ŋa ti kara be, yatini point faible ŋa, an ti ken ko ŋa da ŋa. Xa ke be ke ta gari, a gari xanuyen bangan an da, a gari menjenŋaxun bangan an da, an mugu de, an na xiri an kan ŋa, manna daga sagata an da na gunda, an ga na ngundo ke ko a da ŋa, an dan xibare ke ko a da ŋa, mare me, a fay tellan bonondi wurodu. A fay tellan bonondi wurodu. An bana yigo, an bana yaxare. An ga na ke kitimene an ciro, a gamu, an mugu. An ga na an palle koy, a na daga kat imma yaxare ke soron ŋa, walla yigo ke soron ŋa. Xan xare men kindi ke ya, walla an xa ke, an xa dungen ke ya na ɲexi, walla an xa mula, idan, maxa dunge ke ga ɲexini, walla maxa yaxi kati. Walla an dungen an do ke ya na ɲa gol ɲallemma, A na ɲi fofo fe, hasidaxu ɲa ni, a ga da xeeri ke be wori ga tengene kat fulane, an bana yoxo ke ya ga ni, an bana safire ɲa ga ni, an bana sere anti muli do sere nan golɲa do me, a ri wori ken kama ŋa na ke nabure haqqe kini kat fulane i ga golɲa do me, ken kat fulane lay kitene, a ra wa ɲaana banna, a ra wa ɲaana fogume, a ra yi sirono, an mugu de, a na funŋayi, a na a hasidaxu, an na mugu, a ma ɲa, a na kundu, a na kundu. A na ɲi a do ken cire ga na taxu, a da ga na gomu, an mugu de, a na siroye ɲa koyine, a na xanuye ɲa koyine. Idan axini, nafaxu, Alla ga na o tangayi, nafaxu, Alla ga na o kiseyi, Alla ga na o sondomu labandi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Alqur'anu Karim, sora be ga safa kamma siri, nafiqini ku, na xotondi kamma sirin cire, ay kefini kun coro, i ga kane, i ga ti sora be na Suratu Tawba, walla na ti Suratu Bara'a. An ga na ke xara mareme, Allah subhanahu wa ta'ala a da munafiqini ku xibare ŋa, a ro kono ŋa sirin cirin cirin ciri, ga xotondini kamma, a do gi sigira bangandini, a gi jikkuni bangandini, a di maxan kutu buruku, a gi bangandini, mogari i yogoni wori, insha Allah ta'ala. Suratul Baqara, ke moxo bane, a xa di xibaren ko, Allah ga na o tanga bakka ke watta bononte, mana bakka ke watta jangironte, a ga kofo ɲa ra ga na a ga bononini, bal hadamarenme be ga na bire a kamma, fini beni ga no ŋa jase ndo bonontaxu ŋa, Alquran gari bangane nanti ken ɲa ɲaana ken cere Allah ga na o tangayi. Kefini xadi sora muma, a ga xiriti, i maxan kuton walli toxoni, a ga ni Suratul Munafiqun. Idan kusun koyna nanti janka, keni watte ya, muslime an gan xa walla ɲagana. Nawti ɲimme, an be gin terin kana, bane bane su o na Alla ɲaga, Allah ga na o sondomu labandi, bakka fu be ga ni ke watte. O nda daga faren ŋa alayhi salatu wasalam. O na hadis ɲogoni riti, o na ri tombu kurti bane bane, waxati ŋa na kinoya, o na bane su dalile in ko a kara ŋa. Allah ga ma ɲa xan, a ga yuruwen waxati noxo ŋa, o na kori katta wattu kudo, jangironi kudo, maxan kutu buru kubeni, Alquranul Karim, ma annabi hadisu ŋa, a gari munafiqini ŋa, a gari i jikkuni beni bangani o da kudo musulmen na du korosi, kunna wase ɲana an jikkuni sakka i ga tontena ŋa, sakka i ga sebetini an codome, walla i ga sebetini an gol ɲan kitte. Hadith fana, masalan, Abdullah ibn Amr ibn al-As, radiyallahu anhu, a hadithe yani, ke Abdullah ibn Amr, tuwano nda bangandi siran noxo ŋa, nanti a silamaxu sado fabe nga silamaxun. Allahu akbar. Mareme kiyani, Allah subhanahu wa ta'ala gani fasongontaxun kine sondome be, ar kineta. Aywa. Lemmen pay, a fini fina ɲa musulme, nan tongoni Allah subhanahu wa ta'ala, nan bogu fil kappen noxo ŋa, na toxono ŋa, sel xarga ɲa noxo ŋa, na wara, na ɲomi annabi xirinne ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A na ɲi ken ŋa xati famen ŋa a ma silamaxu. A gan Amr ibn al-As. Bal Amr ibn al-As, i taw kefini, siran kitabu ngari kebe sebetini a do tarixi ŋa. Soro be ni o ga tini Quraysh gari ɲa délégation xoore dinka nanti n daga do musulmo be ni ga forogo nan daga Habasha, i n dagi yillandi i di nalli. Ke Abdullah ibn Amr, mana Abdullah ke a faba yi kefini kun coro, ken ŋa xati a ma silamaxu a ga ni Amr ibn al-As. Idan lemmen paga silamaxu faben kane. Idan maremme Allah ɲaga, xara ga na ɲi an ga man sarano ɲi kille be. O ga na ti kille be ro bina Allah kille. Allah dina ke, faren cunna sallallahu alaihi wasallama, a ga na kite me an man sarano ɲi ken ŋa, an gar xirindano mugu, an gar tuwano mugu. I ga Alquran ko ŋanda, i ga faren cunnan ko ŋanda, ya akhi maxati, nke min pabu ɲi masalan a ga ke golle kamma. An ga ma ɲaga ke golle kamma, madama golle sire ɲagan. Allah dina ɲani. A wutu. Nti lenki, o do fini ŋutu. A Qur'an tenga bane bane suda nanti, o ma sarano kuɲi kun kamma. O ma sarano kuɲi kun kamma. Xa an du wori, a lingan danga, a lingan ɲunkin danga. An du wori, an ke maxa, masana, bire moxo sire ɲani, masalan. Bire kiti sire ɲani. Ma yogoni toxotini, a do o taɲangomu, o kiye ɲani ke. An ga na ti masana sere be danga lenki, an xa ga an kan an ga karono ke, karo moxo kundu. Walla an kan an ga ɲan, an ga a bilini kundu, amma jongin cokke, jongin kompe deber ba, amma ke deber ba, ke deber. I ti nan danga mane. Kiye ɲa da nali. Yogoni xalle. A misal danga de, kutas xoro be ni i go maxa lenki, a di deberindi moxo ndambe ke. An mugu joxunga moxo ke be, a di deberindi moxo gomunte ke, a misal danga di. Ken me ɲeyi noxu ɲogoni ganni. Xa o di wara. O di wara. Idan, ken bire ke ta, fere, farameti dina ke. Dina ke o maxa ti, o ma sarano ɲi ke kamma, o ma kananko ɲi ke kamma, o ma ke kiti kananko maxa, maremme Alla xalle ɲa ga ni a wutu. Amma ɲan kisi maxo, amma ɲan pa maxo, Alla xalle ɲa ga ni a wutu. An bana kibi xa do geri ɲi kananko ɲugoni ga kamma yimme. A ga na bangi o da nanti fo bure ɲani, fo maɲante ɲani, fo kabante ɲani. Xorna toxono. I kunŋa, i law lo juru kitta, a law ɲani tuwa xumma, rege nanti ken fo kabante ɲan. Ke lay ɲan. Yo xa bire kebe ke ta gu Xuran ke lemme da, ma gu Xuran ken kismere da. Nanti ke a ma ɲa. A, ken ŋa xa ta ŋa ma a toxono. Walla ke xa be an ga n xawa deberni. Bonen polla ken ga n to wuɲini. An ga ma deberni nanti ma kit kisme maxa ya. Idan ken ŋa xa ti. Alla tellan xara ga ti ken ŋa. A ra ɲanan kisme ke a ken na lo juru kita Alla ba. A tuwa xu ŋa ma jofay. A ra ɲan faba a na lo juru kita Alla ba. A tuwa xu ŋa ma ɲa ga jofe ken ŋa. Yo an xa, wa ila Alla ken ti ya, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Idan xoron dur xotowa, o na fini ku xeɲ xeɲa. Idan Abdullah ibn Amr ibn al-As. Itke Abdullah, a silamaxu faben cilamaxu ye kane. Allahu akbar. A silamaxu faben cilamaxu ye kane. Fabe ke xari, a xale geri ɲan musulme. A ga ni Amr ibn al-As radiyallahu anhuma a do i remme Abdullah, o ndi ya Abdullah a do fabe. Idan Abdullah a yan da hadise laga annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه منهن، يعني، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. متفق عليه. Idan ke yani, o ga ti ke watta xore, ke jangiro dinka, musulme an ga n xaw na Alla ɲaga, an na ŋanxi bakke, an na labe bakke, an nan kisay. Amma xaran condome, amma xaran kore noxo ŋa law, o ga ko moxon be an xo bugari ɲa. A ma ɲa. An kofo ɲa karna, an kofo ɲa bononi, an kofo ɲa deturini. Idan, annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam, a ti manne, a ti fini naxati fay kum. I ga ke fini, ke jangiro tagumancu. Ay xollenki, i ga tini an ga na duworo kundu, imma yaxon banŋe ya gani ba, walla mpete nga towona gani ba, walla mullu nga xosondina nga misa dangdi, idan ke watte fulane yani. Docteur ni nga kun ko dimma ɲugo. Idan, faren yere xadi, kundu ɲani ke moxo bane, sheriyan karanga ti manne, a ti arba'un, ay arba khisal. A gen xo jikkuni, walla maxan kutuni, walla golɲan kittu, walla tere kittu, naxati fay kude, i ga ke fini, tagumancu be ni i ga koy nanti ke sere, ku ga na ɲi seren be ya, ke kama ŋotinte ɲani ti ke watte be a gani an nifaq. Alla ga no tange. Faren ti ken de, a da watte kiri kita mene, soningon xalla fasendey, a sefi a fete. Yana ga ti, كان منافقا خالصا. Xo ga tini, a ken yimmi, yimmi, yimmi yani, nafiqinga, bi maana tigi, a sobe. Aywa. Xo i ga tini nafiqi xulle, mana xure ken do man yere, a wure na sikka gantey. Idan faret ku fini naxati gana meɲi serembe. Alla ga no tanga. An bana yigo, an bana yaxare, an bana xarangana, an bana xarambeli. O ga ko moxon be Alla ga no susu tangata. Alla faren ti ku naxati gana me kafu serembe, su gana meɲi serembe. A ti كان منافقا خالصا. A ti ومن كانت فيه منهن، أي من كانت فيه خصلة منهن، كانت فيه خصلة من النفاق. A ti sere be kunŋa, selli xari su naxati gama meɲanga, xa bane kenŋanga. Gil fini ku naxati be ni garni konŋi. A ti sella gana ɲi suntanŋi me, xa bane kenŋanga, a ti xarsa de, an nan jowo gilli, an na jara. Katta ga sefini an petenŋa. Katta ga fesenanga, xo wattenŋa na finorono fetenŋa, an gan xaw nangiri na a jara moxo kebe. Idan faren ti, serembe ku naxati su gana ɲaŋ, nafiqi ɲana kamanŋa. A ti serembe kunŋa kudu banan be gana ɲaŋ, imma bane na kamanŋa, walla fillo anay, walla sikko anay, xa i naxati ken cumo meɲey, a ti kenŋa ta kaman na tu nanti, nafiqa xunŋa, a tagumancen ŋay, walla a virus ndi kita, walla a watten puncen ŋa a da kita. A ti mangalla be bakke kota kebe. Ken ga fesu. I ti ni ya nafiqaxun tagumancen ŋa. Ken ya la ti حتى يدعها, mangan do toxono, mangan mbari bakke, mangalla be bakke. Fana ti ke riwaya kunda, a ga da jop moxon be, a ti إذا اؤتمن خان. Seren be i nda dunten po kini a yi, a na jambe. Yere kun maremme, dunten po, a ma xenpe o ga kebe bana xilli naburu. I kefine ya, i kefine dunten ŋa. A ma xenpe xadi ke dunten po o do Alla, o do me naxan bane. La, a tella ma hadamaren bane, bane, bane su, an do an kaman naxa a ga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gar dunten pini be ni kinoya. O di tanga ba. A ga ti, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Suratul Ahzab noxo. Haqilen ga n baga. Idan, yere Allah ti, dunten poni ku yere tuwanon te yana manne, a ya ga ni beti gollu be na Allah ga di ballu kammun ŋa, ni ballo ɲiɲen ŋa, ni ballo gidun ŋa. Manni o danŋa ya o ga na sigey, ke ya na xada, gilli tugade do baraje. Manne o danŋa ya o ga na bonondi, o ga ma sigiya, a yangan xata ɲande, i kullo juru konŋi, i ti xo dango kuya. Kati fulane tana fayo. Ke an maremme, hadamaren men ni dutu, an cigirantu, i ga na ti fo tingandina ŋa, walli fo xalifana ŋa, an gartu nanti Allah nti katuni sikkey, maxa fi ke linŋoyen pay. Place ɲa gani ba, a, o kunda almamaxu kiti lenki, mashallah, a, o kunda député xu kiti lenki, mashallah, o kunda maire xu kiti lenki, mashallah, o kunda, o kunda. Ya xo maremme, Allah i sikkey ba. Allah i sikkey ba. An ga haqqen kinney ba. A, maxa fo ke place ke linŋoye ɲa fayta, walla wurgiye be an ga kitta, walla daraja be ga yi la. A fay ya an ga ma sigey, conséquence be ga ɲini, bone be ga ɲini, yangan xata be ga ɲini, janu be ga ɲini. Ken bire ke ta, an na ti xa dangin ke ya. A di linŋoye moxo, moxo, madama an ga lati sikkey, an na ti kati, yampi maxa. O yogo ni kundunŋu lenki, ke ɲan hadamaren men kita. An mugu de. Idan Allah ti, فحملها الإنسان. Hadamaren men de tinŋa, a di me lawre. Kunden tumponi, beti yuku, a da kankara bane jitandi, manne ni ndanga ya an ga na sigey, baraje ŋa ndanga. Ŋa ma sigey xa manne ni ndanga, yangan xata ɲani, ay xo mungu do yangan xata ke karanga, a daga do jalle ke kara ɲata. Artinŋa a kor sikkey, a fo gabe. Idan dunten poni, Allah gar fini be ni haram. Bane bane su, an do Allah naxa dunten ŋa xaw ɲani. Gare, xo a gare na hadis ke noxo moxon be, a ga ti muminin jikku fe, nafiqe ɲa jikku ni. An mugu de, jambeye ke moxo bane, a do golburu tanni, golburu xoron xa gani, a ga kefeni, ku ga kefeni kun xa xadi, xo jeneye, bane su an gan xawa an du tangan moxon be bakka ke Allah n kute golle dunten ŋa xuɲan. Xo Allah gar ko Suratul Nisa yaxarun xibare, a na ɲam ti do yaxarun bane non a suwan. Wayra a me konŋi Suratu Nur noxon ŋa. A ga ti, فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Ke lil ghaib yere i ti manne yaxare ke a ni du tanga. A da xo tuxullen ko danga Suratu Nur noxon. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ken palle a ti xadi, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Idan ken bire ke ta, ku su kundu dunten ŋa xuɲan. Ken dunten ŋa xu ke, a feti bane nanti, hadamaren mun bane do me naxa ɲani, an ga na ŋodon xalif seren ŋa, a ga na fo burtu bake, walla a ga ni bonondi, walla a ga na ɲa kundu, an na ti kati feti dunten ŋa. Naam, a ray ɲana yogo de naburu ku tanga. Ar naburu ku korosi. Yo xa, a ma ku gollu, a mi korosi i do Allah naxa. A ma kuti baka gare, a ma kuti baka feye, a ma kuti baka jeneye, a ma kuti baka maxance fendu, a ma kuti baka karmeraxu, idan ku xa su xa xadi dunten poni ɲani, an gan xaw kebe walla, an na wara, an gan xaw kebe deberini, an na deberi. Idan, o no kilun toxo siri, farenti إذا اؤتمن خان. Seren be, i ga ran dunten ŋa xu, i ga ran lamana xondi, bi mana i ga saxan ŋa fu be kamma. An bana nabure ɲani, an bana yonkini ɲani, xo wacca sere tandanga kati, i fay fonna xenxene, madama an ga yere. An ga yere i fay fonna xenxene. A, dunten ŋa xu ɲani. Wayra wure nanga no ŋa Allah dungen kama sababu ɲani, xar fi ga na ɲi jofene kattiya an ni wundu, walla an na gami do ken pina xanga. An ke mullin nane ngiran daga, an da kaman toxo saxno misa dangati. A ken xa xen xa duguta. Fori a xeney, fori arjogi. Idan ke toxo ni manne, dunten ŋa xu mbononde. A toxo ni man xadi jambaye. Alla ga no tangay. Idan, walla imme, serendi naburen xalifa ŋa, tigitindanga ke, nabure ke yere an bana xalisi ɲani, nabure ke yere an bana yokku ɲani, o ga yokku beni gol ɲangundini. An mugu, imma nabure ke, amma sorogo, andoro bonu noqu, andoro wara bonu killunga. Walla yokku ku be na gari xalifa nan tan nan tigiti ko ya i fayirini misal danga di, xara gana ya wuccenga ma gilo, duntenga ko ɲana xarsa. An na toxorono a téléphone noxo misal danga di. An na toxorono a télévision kan, télévision noxo, Alla kanga duntenga ko ɲana, tanda i fayirin butikinga. Sasa a dangar kompe ken xo duntenga ko ɲana. An ga nta rido ni ŋutu kammu ŋa, an ga gugandini, an ga tele doke, an ga tele doke, an ga na taxannu mugu, an na taxan batantino xamma fo dabari. Jambe ɲa xarsa. Idan, duntenga xo, amana mpeti bana koloti nanti, o ga a sitini noqumbe yogoni xalle, a gani xalife yoku, o gori kemba na raga duntenga xo ayi, walla dunten poni. Dunten poni mpeti bane, yoku be nogi xalifani me xo nabure ke, ayi, a wuɲan hadamar men kore ɲimme. Hadamar men kore, bal an ɲimme yimmi jati ke ando Alla naxa, an gan xaw du tangana moxon be, yigo ɲagana ŋa, yaxare be ga feta an kagume, an ga ta sir jofene, yaxare ɲagana yigo be ga feta an kina, an ga nta sir kiɲene, walla an ga nta sir tel abanga, idan kesun duntenga xuɲa. Digamu be na an gan xaw ni ko, an ni ko, digamu be na an ga nta xaw ni ko, an na lato bakiya, kesunu na dunten po ɲa tanga sufu ko Alla gari kinanga, xarsa an ni naganundi moxonga, an na sirondi Alla ga no dema, idan kesuna, ida tumina xana arona noxo. Nan daga warando hadamar muku naxa. Ay ɲan xadi duntenga xu, walla dunten foni ku xarsa, serelli a di gundo ko anda. Na ɲi nabure mi fe. A di gundon ko andanga, a di sekren ko andanga, an mugude, fike ama jofe a gan xawa bak sellanga fina. Xogati na hayba ama jofe kenga. Immar ko andanga kula ni arayi. Xogo dangay moxo kebe. Idan a gari fallo koy bane, an dan téléphone ŋutu, an da kati yogo xeri. An ga tu kebe ga duyi ba, manane duya, kati de, a ri ŋor lelle kemene, at kundu do, kundu do, kundu do, kundu. Xa an na tu de, noko ŋambano koloti ya da. Maxa ko sere danga de, aywa, fike telle kunduwa. Fike telle kunduwa. An ga tu kebe danga de, a na maxa ko sere danga. Yogo ya xa maxa, a xa na ta xa danga, noko ŋan xa bano koloti ya danga, an xa maxa ko sere tan danga de. Ar ko sere tan da, a kenga fe. Ken xa na ti, in xa no ko, i xa no, i no ko yogo bano koloti ya danga de. A na ti ken cere xa danga, i xa ke ko ŋan danga, maxa ko sere tan su danga de, a ɲa soro man me sasa. Idan xibare ŋa a daga. Ken bire keta, an ken gari kat sere kebe imma an garayo fuya, walla na kunda taniya, an ga na ɲi telle kunda tana an ga ma mulondi, walla an ga telle debe tana an ga ma mulondi, an ga na jofenu ken man xibare ŋa jofenu ŋa, ken debe soro, ken ka soro, ken kunda soro, i yam payini tey. Walli me nara ko nganda, or mo ne nanti ke anda ke, ma yugul ko anda ke deberi. Soni ngon xalle, yogoni ga ko mo xombe, Allah ma taga saka annabi na kanda. Na ɲa ma ɲangi miya. Idan xorondur xoto, dunten ŋa xuke, ana manne o na tu, dunten fonga ana manne o na tu. Dunten ŋa xu, al amana min al iman, a kefin limanan ka xunya. A kefin limanan ka xunya. Na bonondi. A kefin manne, a kefin kafira xunya, a kefin nafiqa xunya, Allah ga no tangay. Idan, farenti yere alayhi salatu wasalam nanti serembe, an pi ganta, an ŋammi ganta, dunten ponga a sorogonde. Dina ke mum mum mumanga, nan daga warando hadabar mun naxa. Allah taqu ɲagana ba, Allah haqqu ɲagana ba, hadabar mun ŋaqqu ɲagana ba. Maremme an pi ganti i sorogonde maxa, an gi bononiniya, idan ke kundu a ma ɲa. Hadamar mun ɲonkini, inda saxangi yonkinin kamma, inda saxangi koron kamma, an na bonondi. Yogo ya gana i safere na na tandanga i koren pay ke, an na korosi i da. Yogo ya ngana girnon tangana palle koy, a na bone londo koren noxo. Walla kendime, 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 Allah ga no tanga. Idan, keni tombeya o gan xawna du koros bakke siri. Fillandi annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam ar ko nanti, wa idha haddatha kadhaba. A taw ke fini, fini beni, i su, i naxati su gana meɲi serembe. An gana munafiqi timmantenga, an munafiqa xunga sikka gantenga, xo ga ti an xanan xonnaxu sikkantey, a ti serembe xa ga tuyiti gareɲa i digamun noxo. Subhanallah. Yo, sakka o ga kiye kebe lenki, ke ɲani, yogoni geri ko nanti, an gana daga dimmanbe, tongun tongan taxa bangene, garanto ɲaga bange, an mugude, I ga ntax tonŋunton terinkana. I ga garanto ɲa terinkana. I ga ntax tonŋunton safana. I ga garanto ɲa safana. Garanto a xundi mani yere. A ga na sere be ga fibure ɲa kammata. Sere be ga fibure ɲa kammata. I ti ken ŋa xati mumini maxa, Alla kom sire maxa, aw natana, i ga na ɲa fure, maana i ga na ɲa ɲiɲe ŋure, an pusi ga ɲiɲen kamma kota. Allahu akbar. Annabi ɲime kar ku yogoni ko. Dimma ŋarini, a ga hadamar mun kitta, ma mumini nga daga, a ga dangini ti xabura yogo, a ga natana nanti ya ga ɲa ke kat fulane be ga saqa yere lenki. Na ɲi manne, duna fitine ni, i ga di men mpaga kat hadamar mu moxo kebe, na ɲi xado hadamar mu o yanda a su sababu. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. O kittu, o yanda dabari, o digamu, o nenu, o roynan bakku, o fayindu, o laqiyu, o konŋe, o fayindu, o dagana liyenŋa ke yan sara. A fo gebe, Alla duŋen ka, Alla ga no kisi. Idan, ke xa xadi, a ga na sebeti kofon noxo, gare a do garantaxu, ke xa ma ɲa. Na wuti gil kanin noxo, ke yan xoron maxa lommu mara, o maxi xorondi garen do garantaxun kamma. O no kilon toxo ke ŋa i siri. Lommu mara i jikkundi manna kamma, saxiraxun kamma, soben kamma, sakoyen kamma. Sakoy, woyi xaxantaxu ay kefini, xaxantaxu a kefini nafaxaxun jikkuni ɲa. Ke ɲanci ga garana. A ga kanna soronŋa, a na mugu i gama gara su inte kisini. I na fukunŋi danga kammunŋa, a na ɲi kento duya, kento nonŋa. A kimbirene ke ya kammata. Xaxantaxu ma ɲa, ke xaxantaxu lammante, ke xaxantaxu danginte, ke xaxantaxu xore kundu, a na hadamar men jofana ke ya. Ya axi, man na ɲa ke xaxantaxu, man di ɲa ke xaxantaxu kundu, hadamar muku, an ŋuyi ken ti kittenŋa, an ŋarjaxen ti kittenŋa, an kirinden ti kittenŋa, an biranden ti kittenŋa, Alla gama kiti. Alla gama kiti. Idan, kebe ga do ken kota. Kebe ga do ken ko. Na ken ko. Xa bire kebe keta lemene ŋa, o gar xoroni, mo gar mara ke xaxantaxu kamma. An mugu de, a ga na tonŋun ko, o ga katta dimma ɲogo. Dimma ɲogo, lemene ke ga na tonŋun ko sa, an nan xawtina, na wari an gar tonŋun ko. Xa kene max, keme max ɲa keta. A yogo yeyi, lemene ke tina i ga na tonŋun ko, soninko xallenŋa, guma be gi ɲi na kotanŋa, a na xosi gara. Walla yogo ye mesaxa o de ma ko masalan ɲogoni, ay kefeni kuntaxu yogoni, yogoni dangiti yere. Sarano ɲogoni ya ga lemene ke garen polla xinŋu ɲi na kane, me Alla ga no tanga. An da lemmenŋa kan noxonŋa, i go genanga yaxare genanga ba, lemene ke geni go ba, yaxare, a geni yaxare ba. Yogo da dan polla xin konko, walla ŋa na mugu madame yogo xa do kine ŋa taxunu. Yogo da numéro n xiri, an na mugu madame nanga téléphone ke wutu de. Sella ga na ɲa kat fulana, an na ti n ti yere. A mungi téléphone yere ya, subhanallah. La ilaha illallah. An pay madame xaranŋunen gare, madame ke fay kuti nanga xumbene xumbene. An ga na ti ke da madame danga kota yogo, an da fi yogo wore xan xa, an tan ken na garante ɲa kunu, a ti na, an ken lay ke ko ŋi dang. Subhanallah. Amma wore, a dalli fekke ŋure. A ti na an killa ke ko ŋi dang. An killa tini ken garante ɲa. An ga ma mulona na tande, an ɲi xore, an dallo mun da ɲaku. An gari yere ken kota. I dan xir téléphone ŋa, an ti andi ke a na wutu. Amma wori. Idan xorona kuwara. Xorona kuwara, sere be ga dan xiran téléphone ŋa wutu. Ke be ga n da naxa, a tambo ɲaana ŋa ba, soninko xalla ma sere keri. Amma sere keri, amma sere na bure fay. A tambo ɲaana ŋa, a wutu an na jaabi. Ma kita, ndugundi, a ɲeme, a nan kerniya ba, ayi. A nan katta ba, ayi. Amma bara, amma na bure ke fay, a ga tini nan ne polisi, amma bara tugana. Idan, ku kundu, a xa kuyi soro ɲogoni gol ɲan kitten ŋa bire ke noxon ŋa. Idan, an pay kille a wuɲi na ɲaxen kane, xummene xummene, an ke lantax ke yaxe gajaŋa ti ken xibare abadan. An pay kille a wuɲi na lemmen kane, xummene xummene, an ke lantax ke remme gajaŋa. A ti na i faba i kaŋa, walli ma i kaŋa, a ti nanta kebe konkondi folla xengi nanta dangande, intirande, a boga. Ke yani, lemene be gen haqqilante sirenŋa, a ga na daga an xawtiniya, i ma ti inti yere, i faba ti inti yere. Xa a fo gabe i tini mani, a ga na daga a ti na ta ne kufi, anti yere, a buguwa. I ga na ta da an paba yere ba, walla an ma yere ba, an tata yere ba, an namuga, a buguwa. Sasa lemine ke ga na ke ko sere ke danŋa ille a daga. Lemine ke ga na ille ni katti dingira ke ya. A yonki, an ga ta hadamaren yonki. An-nafsu lawwama. A fon noxo ke, a dillin ke yugo. Al-wijdani. A na konŋo wa nanti ke gonɲan kitte, xa na mana gonɲan kitte. A yere, i xirise ɲagen, an bana sara, an bana gide, an bana kine, a na ta yere, xa ti nanti kati fulan danŋa inti yere. Subhanallah. Mare me, ke yan mene lampuyen do xa xantaxu mpo danginte, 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 a ma ɲa. An hana men melon gare an taxu ɲa. Dingira ke a ɲa dingira na lagara ŋar jaxe, alhamdulillah. Xube ɲagane ba, kan ɲagane ba. Sella gana ɲi. Sere ya gari a ga mulina an visiter, a ga mulina an kuɲa, a ga mulina li sigaŋa, haqqati be, an tuma haqqati ɲagane. Ya ko ŋa danga carrément, waca alanti gemme kati. Aranti gemme. I girinte ɲa fay golɲa noxu sasa, misal dande. I fay tumana folmane, wo iranti dalan xadi na daga ke golle fulani yogo deberi. I gemme tumu wacanti gemme. Idan a ken xa yogoni xallenŋa kira i kaɲa. A ma daga golli. Walla anta golle ma mulla yogoni. Ya akhi, xa ŋa na ti ande a ko ŋa da tinti yere, kudo manni kenan kat tumana, walla kunan kenan kat xenxene. La wa kalla. Idan ken ŋa xati xorondur xota ku golɲan kitoni bogo ko fo ken xo. Na wuti gil kani kun xo ken fe kani ku gam siro so sella ke do mbeddani kuranta sirono, debu kuranta sirono. Idan ku golɲan kitu ga kani beni noxo, i ma siro, i ma tege. Tagandi moxo sire. Yaqqe do kine a ko ŋa danŋa nantinti yere, an xayino. Kundumpe. Kundumpe. Lemme saranna xay nanti daga a ga na ɲi kati fulana ga na nati i mpabanti yere, an nati i manti yere, an nati i tatanti yere. Ke ma ɲa. Kundu fe idan o na ke wara. Ke ni a na lamunu kun mara garen kamma, ni xoron garantaxunŋa, ni xoron xaxantaxun kamma. A ko ŋa danŋa nanti fo ga na ɲa ndo sere naxa. A ko ŋa danŋa yere ay ɲa tandigan xanne, ay ɲaana tumanne, an golɲan kitte. A xullen ko a da. Lanterne, lojuru ɲaani kamma. Lojurun xanan, a ɲeme. Madaga, lojuru ɲaani, lojurun xanan, a ɲeme. Nke kati fulana nan ɲimi telefo ke, an kam moxo, a kite be, a ma kite de, njike ŋa ɲi kebe, ma kite de, a ɲeme. Alquran ger kebe ko a kaman xadanŋa, a na ken deberi madama am bar. In kana dhu usratin fanadhira ila maysara. A kaman na muɲi nda na dugundi. An ga na kita na xallen kine. Idan, annabi ɲime ke sallallahu alaihi wasallam, seren be ga garan. Yo gare ke lenki xadi yogoni ŋa tini yo faramporonini, yo gomundini, i ga tini comédien. Ko na soron coyindi. Na xista garanto yogoni tolmoni ni ko. Ma yogoni gati o na kunta hunde ber keta théâtre ni nawuti mana, théâtre kani nawuti, dingira xoron nawuti, yoga urumu ma ŋuyini o yaxo ŋa, ku xabe ni gi kani télévision ni ga sivene ga fayini, a na ɲi fofo ga koŋini a su gare. I daga Sénégal ya wo, i daga Mali ɲa wo, i do Sénégalais yogo gomu, i do Malien yogo gomu, ke gi ɲaŋi, ke gi ɲaŋi, ke gi ɲaŋi. Soron na ɲax wallu soyenŋa. A na ɲi xa fofo mo, soninkon xalla ma giri batte. Subhanallah. Idan, xalisi ŋa kininiya. I wutu gene ti ke ŋa lenki. Axa annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam, a do ke dina be giri kattoya ar gare ŋa jaya. Gajaŋi su fatama. Na garantaxu ŋa ja. Sere be keta an ga ken ɲa encourager ne, manga tan ken ɲa ɲaana kite kille. Ala kulli hal. O na du korosi de. O na du korosi. Naam. An na soron coyindi ti fibe a ga ɲa yimme, a raw ɲaana soy fo ɲaana xo dimma ni foto mbogo me, a na ɲi fi ɲaana a ga du, a ga du, a ga du. To rantay. Yo xa na fini tolmol, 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 tolmol kunu ŋa na ɲi intudu ya, nanta alxade, an na kuɲa kite kille, an na kuɲa golɲa, golɲa ɲaxe. Subhanallah. O dimma ke a konunte ɲande. Fini beni kabanto ngeni, or toxo sire li kamma. O di farampurondi, o naburu gebe la kamma. Subhanallah. Ke ɲan cigi, a koŋi fana ko gati, dimma, antinu xa kiɲiya, muminin ga natana, ɲiɲen ŋure, a ga fosono muminin danŋa, nan xoto ɲiɲen kamma, Allah ganna o legerin ciro. Idan, o no kinu toxo gare ke, sakka o do o lomunu naxa, o do romun naxa, o do yaxun naxa, o do kineni naxa, mare me gidan ɲaxare, an daga faban kaɲa, an giri kan, an kinan kan, nan tantele faban kaɲa, an cele, an menja ɲaxare yogo noxunŋa. An ga na rankin banga, ko ŋa danke. Yampi ma xay de. Ndama giranga de. Mpimbi an danŋa, njume an danŋa, an na yampi maxa. Xa, ken pere, wurongiri ŋa mene, ŋa dago kake, katti ŋa bakano ŋa, walla ŋa ɲi bakta, mbaye yogo xali, xumene, xumene, an kini gana, ku sagar dambate. Aray kutina ŋa, nan tan xan garante ɲa. Aywa. Sel xaranga daga mpa banka, an ga yillene misa dangadi. An menjanŋe yogo dangora, an menja ɲaxare. An menja ɲaxare. An mullin cere a banŋe, a ro waxati wuta maxa. An ga na ri, a ko an kini danga. Kuni sariha. Xura. A, mbogo o kanga de. Ke waxati ken kin xoni xa, Alla ri ɲandin ke menja ɲaxare an gomu. O xa famme misal danga di. Aywa, n daga fonna ɲa a maxay i kanga. Sasa na yampi maxay, wayri ndama girang. Ke kundo, an ga na ke ɲa yigo, ma an ga na ke ko yigo ndanga. Anta basuro nay. Xa wono tolmoni ɲa ta, wono tolmoni ɲa ta, wono tolmoni ɲa ta, ma galli keta. A ga na kere kota kebe, a na ɲa sexiro mbala xunga, a na riti o do me naxa. Alla ga no dema. Idan, wono kinun toxo, ke kundu, annabi ɲime ke, a ra gaja, a ga na gare, Alquran, a ra gaja, a ga na gare, na garanto ngaja, na garanta xu ngaja. Farenti, عليكم بالصدق. Xa lejimi tonŋu, فإن الصدق يهدي إلى البر. A tonŋu a nan jofan xeerin bana kolotiya. Jomu. البر اسم جامع لجميع الخيرات أو لفعل الخير. Aywa, a ti ken jomu xa be an ga deberini, na wutu gilla Alla mbatu, an ga Alla haqqun ciginini, an ga Alla komo ŋa kun ciginini. A ti ken xa nan tuxa kamma, a na an jofan aljanna, an ga na fati a kamma, Alla ga na ɲoŋo da. Idan, wono kilo toxo ke siri. Ken palle, annabi ɲime ke صلى الله عليه وسلم, ken ŋa di sibane, a ti manne, a ti, وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. Wono sitin an danga ta waxati danga. Idan, annabi صلى الله عليه وسلم, ken ŋa di sibane noxo. Naam. Ken ŋa di sibane noxo. Annabi ɲime ke صلى الله عليه وسلم, a ga banganin o danga ya, fu be gani gare a man tora, a ti, وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. Idan ke bani mi bani wose o danga, nan ton xawna lato baka garen ke ŋa ta do garanta xo sakana lemene mara na taga garen kamma. Alla ga no tangay. A ti gare a nan jofana bone ɲaŋeɲa. Anga ita sababu ni minna gare a do garanta xo. A xarle men naya. Gollu bure be ga ɲani gondo yaxaren naxanŋo kine do yaxe fe. A taxu gare ɲa kamma. Namba na mullu mene, nte fofo mulla ɲaga fe, debe ke ɲaxenti yaxaru sambana falle, na mulla mene kundu do kundu. Axa a tammu be gati na mulla kundu do kundu, nani sangen kamma bane kolotiya. An ga na to na ɲa sobe kota kebe. A wurnu bakkanŋa. Subhanallah. An ga yaxare ɲogo wala sasa, a yi yoxunŋa, walli go yogo, a ro ke yaxare, an mugu i ke ba, i ke kenke na mulla mene, xar xumene xumene an ga na bo ke yoxu i na ɲaxiniya. Wala ke yaxare xa an na mugu i ke ke na mulla mene, ke yigo kenke i ke mulla, i ni mulla ni war bane a mene, a ga ni war bane, i yaxinanŋa. Ke bire ke noxo, ke yaxare, a bogo ke yaxu, a ga ɲi go ke be maxa. Imma yaxare ke, a maxa fanqe yaxunŋa, a do ke yigo naxa. Walli go be ga ɲa fitina na, a xa maxa fanqe i na ke yaxare yaxi. Idan, an do wori, Alla ga no kisi. Alla ga no tanga. Karman karma, wodo waxati nga tembene. Fi sikkandi, annabi ɲime ke صلى الله عليه وسلم, a ga kun jikkuni banganin o dan xadi nanti, kun naxati ga na meɲi, wala kun gol ɲankitu ga na meɲi serembe, a ti munafiqi ɲani, sikka ga nta munafiqunŋa. Il faut sikkandi nga sitinde kamma ti, وإذا عاهد غدر. Aywa, noqu a na ti, وإذا وعد أخلف. Wa ga ti آيات المنافق ثلاثة. Ken ŋa di se arsi koko. Awre fete ku sikki banen, awre na, ay ke fini munafiqin tuyi fini ŋa, ku fini sikki. Yara fagari ɲa naxato. Idan, ken ɲa na ti, وإذا عاهد غدر, بمعنى, a ga na xannu kini, a ga na tappu tefu, a ga na tappu siti, a ni wasa, a ni gurja. Xo xade o na ta na jambe, a na laydun coxi, laydu ke la ɲaana, a gar sef xanne kin sere, laydu ke la ɲaana, a do sere nga gom xibare ŋo, a na ɲi xadi xibare ke, a ma tefi Alla n kute golle kamma. Nam ke yani sada nga n xannun kinni, sada nga tini yo a korosi. An maxa tefi Alla n kute golle kamma. Sella ga na ɲi an ɲunkin punŋa sembe. An da xannun kin sere Alla n kute golle kamma. A waxati n payi jofene xa ga n xaw tella deberi. Alla n kanne lancono me ŋa, an ma daga. Mara me ke ɲa siren. Xar ke sere ga na ɲi tinande, an de laydun coxe ande, an ken peti yeru wuru ande, a ro kunda bo kunda. Yogoni xane ke ya ko. Walli gem daga ande, tina i ke fete hore ande, i ke fete yeru wuru ande, hora xunna digan xanne ɲa, hora xunna sef kitte ɲa, gol ɲan kitte ɲa ni, mina daga bagandi ya xe maxa, i ke kenger kebe ko mina ken deberiya. Mare ma ɲa fo sire ɲa de. A ɲa fo sire ɲa de. Mumina xun kenne ke ya de. Sel xara an ga na fimbi, an ga na jume. Tefunde ŋaxati ŋa, limanan ka xungu lampancono me ŋa. Anti yo. An bana yigo do yaxare na xa ɲagani. Waxati ke ga kiɲe xa gan xaw telle, walla ŋan xaw telle ɲumeyi. Allah subhanahu wa ta'ala nda limanan ka xun noro ŋar sembende an condo me. Anti ke ma'adallah. Aywa, anda du funŋo ke ya. Mumini ɲanan, ke Allah n kute golle. Ayi. An bana maxan bana ɲanan, an bana yoxunte ɲanan sakka. Idan, an ɲonki ke, walla seytane ke, yonki ke kara buren layirin kattanga namgande, anti telle, an gam daga, a ɲana garanti yande, an nati yobo. Nan ɲa garanti me, xamma daga de. Ke noqu ke sire ɲan, wayri limanan ka xu ɲandan pati telle, Allah n kanne ɲandan pati telle. Yo xa, yonki ke gana ri kattanga, walla seytane, ado yonkin kara bure, an gam daga de, a ɲana garanti, an gam daga de, tina an kenga, an ta sikkan xannunga nde, an pati ke ada. Aywa, mumini fetanga nde, an na xosi nan daga. Yo, soninkon xalle nga bona maxay. Idan xorondoro xoto na fini koni famu siri. An kapalle ma kena ala yan xillu xumen, an nam gan ke vraiment, daru ke dan dugande, an mere ande, an kan, an kannun kini, an ken peti yeru wurande, an ken peti ke, an ken peti ke, an nati yobo, ndammu. Ma fofo ko adanga. An nati ndammu. Soninkon xalle, Allah ga kebe tungu bana ken wase. Allah ga no sironde nan cironde toya. Idan xannu, sado gi kinni, o na tu, o ga xannun kinni kebe kamma. Fo dagante ɲi maxa gani ba. Sabab banganton koy nanti Allah danga. A kite yammaxa. Iti xorengari ira ken paga futu kawante. A safinde jiɲana maxa. Aywa, kattanga tin seren danga yo, xumbene nga wujune kinnan, ngande manti wujune. Amma ɲa anga konga danga yancono me nanti andari antina antam maxa. Idan ona max kunde bari. Ken palle xarsa o do waxati nga jemene karma nga farenti. Wa idha khasama fajar. Seren be a ga na ro gajangen noxo. A kengi kane a maxta a ga boxinin tella wuren manne. Tuwanun ti. Bi maana a ganta fin kempandini xibare ngi do seren be naxa. Imma a wa do sokke naxanga, a na sokke saxarondi, a na sokke marondi, a na ɲi kuncumi taxero gajanŋe ke, a na sokke axini ɲimorondi, a na sokke yaqqe ɲimorondi, yogoni ŋe a na a daba ɲimorondi, an da ɲi dangani a fere ɲime, an na maga a fere ɲani ke xa. Xar keri xar kotu, fere keri man ɲaŋa. Laxaranburaxu, gajanŋun noxo, sufandu, aywa, muminaxu fe. Wono kinon toxe sirin ciri. Idan axini, ke hadisa an ga na koros Bukhari do Muslim an ga ɲinei. Woni site an danga ya, tombuku kudo joye kamma, la'alla taxe tana o na ri delilun kinanga. Manyim gana kati delilun morun Allah dungen kamma, i wono insha Allah tabaraka wa taala. Allah kitabe ken ko ma faren ga de sunga alayhi salatu wasalam. Karman karma, o na Allah ɲaga laga no barin baka ku jikkuni. Ko gari mugu hadise ke moxon be. I fana ɲani mani nafiqa xun tuyi fini, wala nafiqin tuyi fini, wala jikkuni, wala golɲan kitu, a ya gani al-kadhib fil hadith. Sere be ga garna, i masalanŋun noxo. Anta tonŋu kon. Gare ɲana a golle, gare ɲana mecce, gare ɲana kille. An bana nanti ken soro ɲa soyindini. An bana nanti ke intimol sere nan jigiya, sere na mbutiya. Asu, mareme, an kilun toxduyi. Fi fillande a gani al-khiyana fil amana. A gani nan jambe, wala na duntempo nga na bononti. Or ko nganda duntempo ke a none ngebe ɲan. A yi ti xalisinin kara, a yi ti digamun kara, a yi ti gundonin kara. A yi ti mesaxa, an yimmi, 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 an pete ke. An na tanga, an dan kini naxa, an dan ɲaxen naxa, ke su Allan kanne sabuda. A wutu hadamar mu ɲonkinin banŋe. A misale ngebe ɲan. Fisti kandinga, khulful wa'd. Laydu soxinde. A na ɲi lojuru fe, lojuru man pata. Allah ganno tanga. Fis naxatandinga, as-saddu an sabilillah. Ayunga kamma i ga bangane, a gani nan bartu sorondo Allah killen naxa, Allah dinan naxa. An bana angi marsana ba, anga soro ku marsanti, gollu kudo ni mungunde bak dinan gollu. Ni mungunde bak dinan deberinde, ni mungunde bakka, ni marsa bakka, Allah mbattun deberinde. Idan ono kilu toxkeya. Munafaxu ɲan, anga silamini ɲogoni wale lenki, i tini muslimo ɲaniya. Xa inda, i yanu gollu teberni, i ga muslimo ku barene, i ga muslimo ku kitu lagana, bakka dinan cafandenga, walla nan daga tewe dinan gollu noxunga, i ni soxola te fini tanni. Aywa. Karagandinga a yagen aljubnu, xaxantaxu danginte. Walla kan nan paraxu yogoni ga ko moxo kebe. Idan, nafixi xaxante ɲane, a dangi buru, kan nan pere ɲane. Aranta tonŋu kon. A ganta mulla, a nantini na inta mulla. An ganta sere mulla, ko dan ke inta mulla. Allah man pillingi ndanga de. A ɲeme. Ken kaman na tu keta, i danga kefin moxon be. Seli i dangan xaw kefin. I gan xaw du korosi nan moxon be. Xa soy sere nda kammu, ngam mulla, ngam pi mulla. A falle, an na lobontontey. Subhanallah, an na bonondi tan nene. Fitumundi ŋa القلق والاضطراب، عدم الطمأنينة. Aya gani, kilun ti taxunu, abada hawjante ɲani, nafixi. Allah ti, يحسبون كل صيحة عليهم. I ni ke ya simmana. Fosu nda kusun kusu, fosu nda yonke, i na simmana nanti, i ni ya wayini, i ni ya haybana. Misal danga di, seren be, i tamma fobure dabari. Anta fobure kamma. Dinan do luwanin cu karanga misal danga di. An ŋa n kille ŋa, ŋa terene teli ke kamma ŋa telle. An do naxan sitana gana ɲi gemme, xo i ga tini police. An ŋa jotini. An ŋa jotini. Anta jotini gay. Voilà. Xa seren be keta, masalan, sakosi yogo i maxa yi, walla mbusi yogo i maxa ya, dorogu ŋa noxo. Ar police yogo hayni rini. Ken jotini walla ti jotini? A kanna, a jotiniya. Bal sella ga mille a ga giri kat noxum be ya. Anta sakuni do police kenan gom killen misal danga di. Idan, munafiqin xa ni ke moxo. Abada a sone men birin bontante ɲan. A kilo mataxu. Wayri a ga kibe muxundini, a danga karman karma soron na maxaratu, a maxa bocitiya, a maxa dugutiya. Allah ken xar ko nanti, i ga kibe taxundini sono muku de, muminin danga, xonna xudo balle do fotana. Allah ti, والله مخرج ما يحذرون. Allah law baganini kota. I ga jotini kebe, a na wori baran. Allah ga no tanga. Fi ɲerundi ŋa, كثرة الحلف. Munafiqi, i tagumance ɲan xadi, كثرة الحلف على الكذب, nan kuna garen kamma, na gobondi xa xadi. A kune ngebe ɲani, a kune ke xasu xa xadi, an gare ɲa kam. An mu kata walla iri ɲa, a na ɲama ɲa. Walla iri deberi, a na ɲama deberi. Walla i mu daga mene ke an ciga, a na ɲi fofo mu sigi. Idan Allah ga no tanga. Fi segundi, السخرية والاستهزاء بالدين وبأهله. A ke fin munafiqinin tagumance ɲa xadi, na dina miso, na dina ndunkonu miso. Ono kilu toxeya. Sere be ga Allah dina misono, an ga dina ndunkonu misono, dina ngol ɲaŋano, sere be ga salini, sere be ga du sutini, yaxare be ga du sutini, an ga kelle gana, an ga soyini, an ga misono, an ga tolinta xuntey. Mare me, tagumance bure ɲan, sono me mulabe, tongun tongu. An cono me ke ganta Allah dina ŋutu tongu. An gan cak Allah tongu. An cobe. Mare me anta soyini Allah, anta soyini Allah dina, anta soyini Allah kitabe, anta soyini farenga, anta soyini Allah kom siru, tiger dina ke ya golnya. Ke xa xadi anna suratu Tawba fay. Idan a ke fin munafiqini ku tagumancu ɲa. Allah ga no tanga. البخل والشح. Aya gani xutunganaxu. Intina bure lono noqu be ga tu nanti dina ŋa fanka kita. Allah komo sirun na fanka kita. Intina bure lon kenga de. Intina bure lon, usa, xaram moxo, xado baraje, xado baraje, xado baraje, xado bugu sanko, xado bugu sanko. Xa ina kat kat kinanga. Nanti ma na te ladal dina ɲa kiɲan. Inti kende ber. An daga debe it xari kawande ɲa nanti yogoti étage n pay ke climatiseur ni ngay xana li wuyano. Allo de. Nafiqin kenti kende berni. Yo. Moxo yogo gana ɲaŋi yani, kun coro yogo ni garari an keta. An ni mugun kan pay, nkompen pay, moxo sugulin xadanga, a climatiseur ɲani, an kunda, an kunda, ani folla kuŋinu kuɲada. Xa Allah dina ke safandano, tonto beni, soro beni, Allah gari ɲa tonto i dina keda. Munafiqin ti nabure lono kunŋa. Nanti kunna sembe kita, kunna fanka kita. Subhanallah. Ay kefin munafiqin tagumancen xadi, الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف. In fobure ɲa sakondini, na soro ɲamer fobure, na no wondi i danŋa, na xaya i danŋa, na sabubu nin kiniya, xa fosire keba, inta ken cafana abadan, inta dunkonun cafana. Allah ke xa ko suratu Tawba noxon xadi, xo a gar ko xadi nanti, ويقبضون أيديهم, i ni kitun xaraga bakka nafxandenŋa, bakka fosirenŋa, inta nafxandin fosire, inta nafxandin Allah dinanŋa, Allah dinan corogondanonŋa, i finti maxa, an na muga xar warantere, an kar dulle ɲimme, i finti maxa. Allahu akbar. Allah ga no sonomu laban bakka nafxaxu, a ma ɲan de, anta ko fo den kane. Fitan be ga nonŋa, 11, الفرح بغلبة الكافرين على المؤمنين. A kefin nafxaxun tagumance ɲa, seren be ga sowono, nanti, walla munafiqi a sowono a, nanti mumin ninŋa i ga luppe, kafir ni ɲa gari katu. An bana kafir bane bane gani ba, an bana mumin bane bane gani, an bana jama do jama gani. A gani kafirin jama do muminin jama gana gom noqu. Dinan kara ɲa do, dinan kara ɲa de, onto do nanti ande, xoy go nan nam gande, Saudiya do France, ma cinzuyene, an ko supporter. Kundo kente kille. Kundo kente kille, ono kilun tox kenŋa. Ondo dinan kara ɲa. Allah dina ke, a ga sikki soro beni, Allah gari ɲa sabu. Tuwaxun kille, xarallammaxun kille. Kun ga torene, kun ga tampini, kun ga lupene, ken ɲa ga liŋo nan ken da. Walla ki bure gi kitta, kota bure gi kitta, xo ga tini yagu gi kitta, an ga sowonti ken ɲa, an ga na kitta xa da an ga woyini, an da mugu ba, i ti ke xarallenma fulane, i ri xatu do ke a wuri, walla ke xaranmoxo fulane, i da doroke yoga ɲa, ɲi do ke wuri. A xa da na daga. Doroko lay banono, a na ɲa no ŋi me a daga, a yan kute, Alla dina ke ke labante ɲa. An xa kute, sel xaraŋem ken golle me deberi, an da fotana deberi, Alla n kute golle xore geni. Alla garan cutiri, i ga ma laga, Alla tiga. An ga xa muslime ɲane, an ga na sigira ke, an na mulla i nan cutiriya, i da na an ga xa muslime ke sutiri, sako ga ke WhatsApp n ke be lenki. I da na seren be, an ke ŋa na muslimen xibare muguta, saka muslime ke be sigira ga dan kofon noxo, xo tuwana, xarallenma. Kananke, an ga nta ken cutura mulla. An ga ken bona ɲa mulla, an ga ken ŋaybe ɲa mulla, soron nan coye, duna nan coye, ki bure na kita. Ke ga seren be sowonini maremme, Alla komon kamma, ke ga n cowonini kamma, du korosi. Munafiqin ŋa n me. الفجور في الخصومة, o do mugu, a ga ni laxaranburaxu gajaŋun noxo, kendu lammanto, hadamar mun pitine ti ke ɲa lenki. Alla ga no tangi fo gabe. Naam. الغدر في العهد, na xannun bonondi, walla na xannun gurja. A ga ni tappu ɲa ga ni ba, laydu ni ɲa ga ni ba, gem tefi Alla n kute golle kamma, na tawni bonondi ni gurja. ضيق الصدر والحزن بغلبة المسلمين على الكافرين. Sere be an coni me nga bittene, an ga lixini, an ga sunono, nanti musulmo ngeri wale kita kafirinin kamma. Musulmo ngeri fanka kita kafirinin kamma. Musulmo nga tele kane, musulmo nga fanka kita, musulmo nga kisini, musulmo nga sembe kita. A ga gilli masalan, xaralle ma ɲagani ba, a ga teli xaranŋende beri moxo be gan xawa, a ga kisini. Tuwana ɲagana, a ga teli tuwa. Idan anke kugante sowero nan cono me. An ga la dina ke walla a ga tele kane, a ga fanka kita, ken gantan cowondini. Munafiqun tagumanci ɲan. Idan axini, kunu jangironiya, i ga na ɲi seren be mare ma ŋotinte ɲana Alla ga no tanga. Alla ga ro bangante dina ke be, na ken ŋora a ga tele kane, a ga fanka kita, muslimin nan xaw sonti ke ɲa. Xa an ga na wor musulmo nga alhala ke be lenki, ya wasa xu nga musulma xu kamma, lampuye nga musulma xu kamma, o ga na ti musulma xu ndo musulmo kuwa, wayri dina ke sikti soro kuwa. An mugu de, o ganto naburu lono Alla dina ke, o hammi ganta dina ke sorogonde maxa to naburun do tuwaxunin do waxatinin cu, abado ga ti nanta, ama bagindanga, ama bagindanga, ama kiɲe ke, ama kiɲe ke, ama kiɲe ke. Subhanallah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر، ونعوذ بك من النفاق يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ثبت أقدامنا على صراطك المستقيم. اللهم طهر قلوبنا. اللهم مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan axini, o yaxa mamano, i xa na warini bire ke bo gara Alla tiga subhanahu wa ta'ala. O yalla ngana kebe kongi Alla ga na nafare o su ko manton danga. Idan tombu be no gari i jariganda andan kono joye kamma, an ga ndi i dalilu muru Alla kitabe ke noxonga, fare nga di sun noxonga mangari kita, alayhi salatu wassalam, mangada a diga muñi, i ga kufini bangani o danga, kefini Alla ayunga. Alla ga na kisi do tanga ɲongo danga baka jangiro su, sonne me xalle geni, fete xalle geni, Alla ga na o sahandi bakiya, Alla ga no labanda bakiya, na ɲampo do sarano maxa, Alla ga na leger suru ɲongo danga, no sebti dina ke kamma ta Alla sido ndana o do kono ndammancu. Xadu axiɲa ɲi do me Abdourahmane Faba Ibrahim Ramme Ahmed Sissoko, gilli Jida FM kamma 105.3. O na ti xadanga waxati falle, mogi le katta barake xadi, insha Allah taala, sunku tugunnen dangi falle, o na ri katta sunku xorenga, Alla dungen kamma. O ga na kiɲe a waxatinga, a ga ta xanne be maxa gar mugu, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.